Maître, emwa daula handiso renga azma, ili wandra tebaho le suala ho wana no wade wahe coronavirus. Hodi hodi ze hatua zirengwa ne mwa daula, ho ngozirengwa namnadje? Ambale kapvatsi dhwamana, ikao ngwelewa udziro waho wade unu, tsudjo kubali hatua ikao uzirengwa. Pvanu ngaridjuwa rike d'accord, tsike d'accord, rikubali rike opposition hau pouvoir, ntsi suala wade unu kona ko wana na wandru wa ezi, hau wandru wa opposition, hau wahu, hau watiti, hau masikini, hau matajiri. Wandru wontsi pia, ngasi ma sujet harumwa wade unu. Pvake heni hatua ndjema, djo henda harumwa ye sens ya ulekeza, ana uhifadhi, lazima wandru wontsi pia waihimilie. Amdhani, uka iyo lidjo uonesa udhwamana, ukaya wa Komori, ngwalihukumu, ngwalihukumu, ngwalishiliao. Ngapvo hanu iko nga lazima ndo watifane siasa, ngapvo hanu nda pvanu. Pvanu nga lazima watifane siasa, sha rihime, wadzima, ili riwane no wade unu. Mwari suala lilo maître, wandru waziya ze djamaa, waziya swala za djumwa, wadja ulo, wade usa ukurubia harumwa ele siwa la hatru la Maore. Eho liho zianza ipasa wandru wazirenge makati yana, wanu washemeza uka muzindoni wanu watsanganyihao, baadhwi ya pvahanu wanu watsanganyihao, neze djamaa za misihiri zizilwa, zilwa. Le suala linu, hautsanganya le suala la Maore udja hunu, mwe masiwani, ipasa wasiwa djuto, holi holo, de namna pvili wandru wabaye ze ndzia zinu henda. Tsomi ni kama bo msihiri, ho masiwani hunu, lo akaili rana, wa Maka no wa Madina, ni madhwamana wa iho wabaya, misihiri yo. Wenge, ngamdhani ika Maka na Madina na zentsi za saya mono djana, usiku maalum wa hema Katolika. Usiku ikao takriban miliari ya wanadamu utsanganyiha harumwa ze télévision wadzima, wadungu sheikh wahawo, khalifa wahawo, ambao de pape. Yo hama ndasi hunu mtsi wa Islamu, wakati ridunga wo Maka na Madina, wakati sisi karitsina dhwamana, sha si udunga ye hedji, si udunga ze fardhu zahe ye dini yahatru. Mahala djana ndo handani harumwa ye hadisi yahe ye chrétienté, yaani hao wanu makatolika. Uka papa djumure aeshe yafanye hutuba aeshe. No haka wadjibu azifanye. Juzi ndo handa wadjao. Misihiri ya Maka na Madina yakaubalwa. No ibalwa. Wanga mwana ukaya, wanu ikao wanadamu waaminio Mungu, waombao Mwenyezi Mungu. Heni pvanu pvadjoka mdru djo ombe Mwenyezi Mungu. Ika nga lazimu ritsirenge risque ya si, ya uwade, ya utsanganya uwade. Heni pvanu djo shinda ri limite, lazima wandru wafanye sibuzi, wandru waziye. Uza suala ukaya ema, zindru zibulwa. Pvanu ngapvo mahala ikao, kapvana udjo babalwa. Lapitali kina udjo balwa. Uka lapitali nga wandru wada djo balwa wende. Uramba katsondza ndo ke wadzima, no ze lapitali ngazibulwao. Yo hama de zindru, kana udjuwa leo, ribaye zindru, ka ribaye zindru, apvo wo muhimu, wo muhima udjo udjiriya ntsi, uka wandru kana udjuwa waende wahule shahula na shahula, inu, ngiyo vital. Lakini, ika, kana udjo ubaye shindru, nge lazima urenge ze hadhari pia, asi ufanya namna ikao, watsika ndzia ya ho wade unu wa ushupia mwananya. Amdhwani zo nde zifanywao, amba Mwenyezi Mungu ngazifanyao. Yo nde namna ye dunia pia ifanyao. Ngamwona ukaya ezindru zahe dunia zibuwa, minhum ze supermarché nkuu, ze Farantsa, Marekani, na iyo, sha ngapvo ze hadhari zirengwao, zo nde lazima urizi. Sha hamba ukaya ngapvo shindru ne misihiri ibalwa. Pvanu ye swala yo fardhu. Sha wakati ikao ngapvo hatwari, e dini yo ruhusu wadjau, ka wandru watsitsanganye wadzima hau swali. Wenge inu ngapvo, ika ngaridjo djuwa ri ze swala zahatru zikubaliwa ho malaoni hatru nazifanya, hasi ulimite ze risque za ukari tiye mwananyasi harumwa djamaa. Ndrongoo ndo ya abudu Mwenyezi Mungu, yo hama mndru ndo lapitali mndru one mwananyaho, na yo ndrongoo muhimu ndo la ulie mwananyaho. Uka yo ndro Mungu wandzo na mwananya, yo ndrongoo muhimu. Sha eka hwende wala ulie mwananyaho, eka unge mwade, no udjo ko wade, lo nyo ngudjo sonkwiza. Sha hwende, hurende zema kweli, sha hurenge uwade. Amba nika Mwenyezi Mungu udjuelewa wadjau, eka mndru kadjenda harumwa ye djamaa, hau hifadhwi wananyaho wasa watsi djuindje wade harumwa ye djamaa. Na mfikiri ukaya yo tsi hatua ilo mbi, na yo tsi ndasi bahi hunu Komori, Sha ze ntsi za kiislamu zindji zirenge hatua iyo, hata ze dini za saya, no warenge ze hatua izo, ha uhifadhwi maraya wawo. Maître, samahani, suala la Maore, udjiliya hamwe masiwani hatru. Bon, kaya. Pvanu ngapvo suala lazima uridjiuzise. Mi tsi mndru wa médecine. Sha ngamdjiuziso kiranya. Harumwa le bara linu ye coronavirus indjiya, ni bo Covid-19. Idja Seychelles, ile Maurice, ile La Réunion, idja Bushini, idja Komoro, ka idja Maore, Maore yo Komoro. Suala ndjiuzisa wa, pvanu, wade unu urishiliya hunu, uhenda Unguja na Dar es Salaam, au unguo hunu. Tsidjo amdjiuziso. Namna dje yadjo ke mahala piya bali hunu Komoro. Ngamtuhumu ka uwade nguo. Lakini ngapvo ndrongoo zitsongezao ka labda ka utsuvenuha hunu masiwani raha. Handani, harumwa ze statistiques, hunu duniani zenesa ukaya wandru wafao, wandru maduhazi. Wandru wana maha djumwa 70. Na ngaridjuao ka Komoro, harumwa wandru 65, harumwa 100, ngo mtsini wa maha 25. Apvo population Komoro, ngo wanazidjana, owendji wahawo. Wandruhazi ngo washashi. Iyo facteur labda, ikao ngaisaidiyao e coronavirus iwanwa, ani tsindjiye wandru wendji harumwa entsi. Apvo facteur ikao ngambao sha kaitsi prouvé scientifiquement, mi tsidjo dja nizeleze pvanu. Zaidi djoto, ntsudjuwa sha ngazambishiha. Almurad. Ngapvo suala lidjiuzisao, eka ndo sha ridjuwe dje uka pvanu ngapvo coronavirus harumwa entsi inu, ika kwadjafanyiwa analyse. Kana ushinda ridjuwe ki scientifique, ka mndru yalala hafa ba kana pefu, au kana shinda ramfiya, wala ula uwade wamdjiliya, au wala hakana coronavirus. Kana ushinda rifanye, ridjuwe au ka raha. Kwadjafanyiwa test, au raha ndjazidjuwa mimi, almurad, yaenesa ukaya test ifanyiwa, na wo mndru yaparisiwa niyo. Ika kwadjafanyiwa test, kana ushinda ridjuwe, ika wo mndru ulo niyo. Ika kaidjafanyiwa, kana ushinda ha uhakikifu rambe ukaya, owade nguo. Sha, mndru ngudjiuziso. Eza tsongeza uka owade unu utsike hunu Komoro bahi. Hau harumwa ezi ntsiwa ziraru bahi uka indjiya Maore. Ntsu amini kaidjo mkinishiha ukaya hunu tsu hafadhwiwa asitsi. Na fikiri ukaya owade nguo. Sha ngapvo ndrongoo tsongeza uka owade kautsu explose, ani kautsu ndjiya mwendji saa ndzima. Ngu ngudjo rihifadhwi, inshallah. Sha ngamdjiuziso, mana hindri pvatsiyo ze test zambwa zidja, mana hindri tso rumilwa, umwe wandru wadjuwa, wandru ikao wadja, wandru ikao wafanyiwa ze test, wamba wono continue. Nge lazima wakaye gestion transparente. Transparence. Rami wakaye test zidja. Ni lazima urambiwe mana tso rumilwa hindri. Ndani sirikali ngiyo ni wadjibu iyo ya urieleza, ya umakinisha Wakomoro. Kana udjuwa rambwa ka wadja test zapvehwa ni mashinwa, halafu katsurumilwa. Sha katsu lezuma na tsurumilwa. Ngizo ndjema, ngizo mbi, katsurumishiha, ngapvo shakuza, nge lazima pvakaye communication. Uka nu Muhammad Azini, katsu lazima pvakaye ndrongoo zibwandaziwa, haupvendza, hautsupvendza. Sha eka katsudjuwa zarumishiha, na wambiwa Komoro, karerewa test, sha katsudjuwa zarumishiha. Namdhwani ka iyo ngedjo urassurer. Heni sandwa djo hamba ze ndrongoo piya hasibuzi, ngedjo urassurer maranya wa Komoro. Maître, masuala, oye, madjabu ridjibu wo, ndo upvenuwa Wakomori, hena Mkomori yadjuwe ze kweli zilo hunu. Ngarionao harumwa dunia, owade heli wendao mbio, surtout de mahala ha heze réanimation ikao zikisema wanu. Hunu Komori ngarishiyao ukaya lapitali ya Samba iretenewa, lapitali Baba la Mtsanga, ni lapitali ya Fomboni, lapitali ya Fomboni ikao, yo de lapitali ndzima, ridjamba ukaya kuu ilo harumwa lesiwa la Mwali. Oh, ele suala linu haudjo pare sirikali, hausubu matwabibu, washirana zadi sinu, ili wandru wahentsi wa mahala wadzima, wandru wadjo kaswiri no wade unu. Samahani, mimi mtaalamu wa sharia, taba sharia, na bati somo mshidjuo mbapvi. Tsana usubuti niyekeze madoktori, au ye ministère ya santé, ngam amini, ngam amini izo wafanyao. Ngamomba Mwenyezi Mungu ka kwatsudanganya, ngamomba Mwenyezi Mungu ka wafanye hazi hawo namna lazimu. Lazimu wo riwasaidie he namna ridjoshinda si maraya. Sha mimi leo dja nike conseiller, docteur ikao nge dhwamana wa direction, au nge dhwamana wa lapitali, yafanya mahakumu ya msomo ya matière ikao ndjaparo idjua alifu wala be, ndje mimi nambiye ukafanya djao, ukafanya djao, bali kena kandje manga. Lazimu ni mndru yadjuwe izo adjua, izo atsodjua. Ha udhwamana, izo ndjo hamba, ndo kunge lazimu wo sirikali wambe eza sibuzi, ezidjiriyo harumwa entsi. Eza tuhuma ziliyo zambwa, ka ngapvo tuhuma, ika mndru yafariki, hiyo yambwa ka ngapvo mndru yafariki, Eka ngapvo test za hadja tsurumilwa, releziwe mana ni tsurumilwa, sha uka leo ndje ndo nika leçon, pvanu djao, pvanu djao, ntsena usubuti. Maître, suala saya, dungana na pvanu, djuka Wakomori wendji ngwadjihundrao ho pvondze, ngapvo walo Dubai, Tanzania, wao pia wafrena hii kwatsushinda waredjei, na udjuka ngapvo wakwenda watsahe madzihiro, ngapvo wakandza wafanye biashara, ladhima zila mwaye wazibalia, sa zika za kifu. Wa wendji wafrena hii kwatsushinda waswili harumwa entsi yahatru. Ele suala linu hudjo djitamka namna dje, maître? Yo, ikasi yo urongowa made maraya pia, ngaridjodjuwa nambe, ngalazimu sirikali ende yatsahe maraya wao pia idje nao. Sha mndru anitsena ketsu lazimu rifanye politiki nyindji hakuwa harumwa wakati madamu. Eni mndru ngandza djodji seka nge pvanu kamwezi wewe hudjoshinda ufanye masuala madaleni. Ele wo Komoro ngasina shida, rarenge wa Komori ikao ngwao pvondze wontsi pia ngwao harumwa tabu, ripvehavyo, ngasina wakati na tsomi nike Komoro ngasina. Leo karitsi, ngasi ma opposition, ngapvo walo harumwa ezi, sha enge sisi le raka djo karishindi, au kari karishindi. Le suala ngilo dziro haku, rana uka wandru walirumilie kisiasa. Labda, eka wandru washindi wadjuwa, ka wandru walo ma aéroport fulani, wa bloqué ha, na Dar es Salaam, hau bara fulani ngwao yapvo, idjo lazimu labda, wandru waoneze nshida ze sirikali, isane, iwasaidie ha mali, washinde wa supporter, yaani waenshi, ho udziro. Sha uka nambe sirikali kana mbehe avion, ntsudjuwe namna ikao sirikali ngiyo, au ze finances publiques le zilio, amdhani, yu khaufu ndjo urenga kasi, yaani, nambe nungu hama ndizo, sha uka sirikali isaidie maraya wajibu, lazimu ifanye, kaka yo kwenishia, itsahe, kena uzia kaleo, mahala ma Dar es Salaam, maridjo kuna wandru 10, 20, 30, walio yapvo, sirikali ifanye geste, ibehe mapesa, wasaidiwa, idjo kaleo, ngapvo, hususwan ntsi ikao kapvatsi wa Komori, kabuka tsina ahali ya hahe iho, lazima sirikali nisukiri, sibuzi, namna shinda, isaidie, mbapvi haulini ya ukaba buhanzia, ya unusuru wandru ikao, wandru ya ma situation. Marahaba mendji, maître, suala la mwiso, rikandza ridjo dua swiya wadjonika, wa Komoro, wadjundra wa pvondze, wadjundra ndani, holiho ndo wade wahe Covid-19. Ntsina waswiya waunika ukaya, mwaninga wandru ikao ngwaona ilmu hakuu, harumwa umva wa waswiya wasa waeleza. Mimi dhati, ngamwishiyo zabau. Bon, ngamwishiyo baadhwi ya wandru ambao kaba no ntsi yahatru, ngapvo wandru, ngapvo baraka, ngahifadhwi wandru, ngalazimu ri tahadhari, ngapvo mawali wala la mwe ntsi siruzi, sha kapvatsi wali mdjumwa Rasulallah, no msihiri wahe ubalwa. Wenge tsidjeri hada wandru kaya pvanu Komoro ngarandziwao ni Mnyezi Mungu, rahana ze ntsi za saya. Katadjo karimo fukara unu. Zidjiriyo zinu, tsi nde madhwamana hazo. Tsi wa Komoro. Ufukara uliyo tsi nde madhwamana. Ka maudu wembwade inu idjere wana tsi nde madhwamana. Tsomi nde kapvo wali yatrende ya Rasulallah no omsihiri wahe ubalwa au hifadhwi. Yende Maka na Madina wade unu. Ngalazimu rambiwa Komoro ntsi pia. Ka wade unu kautsina Isilamu na tso Musilamu, katsina mra Mungu na utsori ya Mungu, kaitsi ya Maka na ntsi ndo djina, ndo binadamu wontsi pia. Na ni mwanadamu, apvo, ngelazimu pvahe ya dunge idjo ikao watwabibu na ma scientifiques ngwaelezao. Ze swala zahatru pardon zifanyao malahoni, sha ngelazimu ridunge idjo ikao watwabibu. Wandru ikao maesha mendji hau wasomo, hauelewa médecine ndrongoo hindrini, leo izo warambiao kartsinikane mihono, ritsi busane, hata mbaba na mwana, hata mwandzani na mwandzani, rihoso muhono haku, ndeze, wasi warinikiwao, apvo, wotsi wahangu mimi, sha ngamtsi wambe, djo ngarambiwao, kwa nde madhwamana, ikao wasomo ngwadjuwao, izi sababu nuzulu warambiao rizifanye. Weke kidhwamana mimi leo, ndami uhamba ka ngami dingoni ne madhwamana wa ho swiha, ho unono izo wambao, na uhambiwa Komoro ntsi pia, kana ridunge ka udu hano, amani ne salama hatru iliyo, hauwana no wade wenu. Marahaba mendji maître, ngaromba Mwenyezi Mungu djirona ne habari ya saya. Inshallah. Mwenyezi Mungu ataze Komori no wade, amin, hamanda unu, hondza balanga mina. Ngarushukuru hamara ya saya Komori, ngarudurubisha.